Чӑваш Ен пысӑк спорт ӑмӑртӑвне йышӑнма хатӗр. Ыран ҫӑмӑл атлетикӑпа Раҫҫейре мала тухассишӗн тупӑшӗҫ. Унта 13 регионран хӑвӑрт утакан 170 ытла атлет хутшӑнма палӑртнӑ. Чи малтанах хаклӑ хӑнасене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Ҫӑмӑл атлетика федерацийӗсен Пӗтӗм тӗнчери ассоциацийӗн хӑвӑрт утакансен комитечӗн председателӗ Маурицио де Милано палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре тӗнче кубокне ирттерес тӗлӗшпе тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Хӑвӑрт утассине кӑмӑллакансен йышӗ вара ҫулсеренех ӳссе пырать. Хӑвӑрт утас енӗпе чӑваш спортсменӗсем яланах малта пулнӑ. Вӗсем ыттисенчен хӑвӑртлӑхпа, тӳсӗмлӗхпе, мала тухас ӑнтӑлупа палӑрса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпах Раҫҫейри ку енӗпе ирттерекен ӑмӑртуне час-часах Шупашкарта ирттереҫҫӗ. Кӑҫал вӑл ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче уҫӑлать. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑнӑран ӑмӑртусен йӗркине улшӑнусем кӗртнӗ. Чӑваш команди икӗ составпа 46 ҫын хутшӑнать пирӗн ҫак Раҫҫей чемпионатӗнче. Вӗсен хушшинче Вера Соколова, Пандакова Марина, Саша Ергунькин, ну тата ыттисем те чӑваш командине хӳтӗлеҫҫӗ. Шӑрӑха пула улшӑнусем пулчӗҫ. Ыран пирӗн ӑмӑрту пуҫланать 8 сехетре. Ҫиччӗмӗш числара 7 сехетре 50 километра пирӗн спортсменсем утаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва 72 тӳре тӗрӗслет. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ ют ҫӗршывран – Италирен, Швейцарирен, Португалирен, Ирландирен. Спорт ӑмӑртӑвне йӗркелесе ирттерме 30 волонтера явӑҫтарнӑ. Маурицио де Милано хӑвӑрт утассипе 1980-мӗш ҫулта Олимп чемпионӗ пулнӑскер атлетсене ӑнӑҫу сунчӗ. Вӑрӑм ҫула утма тухиччен мӗнле апат ҫимеллине унран ыйтса пӗлме тӑрӑшрӗҫ. Атлетсем валли яланах углевод кирлӗ, ҫавӑнпа та паста, макарон ҫимелле. Чӑваш ҫӗрӗнче ӳстернӗ ҫӗрулмипе апатланма та юрать. Шупашкарта мала тухнӑ атлетсем Цюрих хулине Европа ӑмӑртӑвне кайӗҫ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн 12-17-мӗшӗсенче иртмелле. Ҫӗнтерӳҫӗ юниорсене вара утӑ уйӑхӗн 22-27-мӗшӗсенче Америкӑри Пӗрлештернӗ Штатсенче кӗтеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.